Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. All Rohingya Advices group or báiyain murubbi ókkol, beggúnore Allah subhanahu wa taala bála rakók, dua gorir. Yián te añárar uggwá murubbi ekkán YouTube or link tuliya, yiánor mazé kissú zoruri hotá hoiyé. Báiyain ókkol beggún fúno, fúniyóre nizor egana guccí, nizor family, nizor ristidar, faijja aijja, muhajir kemma beca beci asé. Toi ekkán beci muhim zoruri hotá hoiyé. E Abdur Rocid dalal inore rukito mone hoile, muhajir kemottu añárar maa boinainottú, baf báiyain ókkolottú beca beci awas ókkol tula foribo. Héndilla benar ókkol banaiyóre, benar ókkol tuliyóre, héndilla duniyar hañsé bisar diya foribo. Toi itara rukibo de, noóile honodin nurukibo itara. Hétolla Allah subhanahu wa taala ye beggúnore añárar muhajir kemor mazé Allah hedayet gorouk, sóiyi mazé aiyóre mehénnot goríbolla Allah toufik douk. E zalim Buddhist government or dalal ókkol zin asé, Rohingya koumor hóti gore ókkol zin muhajir kemor mazé asé, Allah tarare, tarar nosibot hedayet táke de óile Allah tarare hedayet gorouk. Ar zodi tarar nosibor mazé hedayet nai de óile Allah tarare joldi gorí halak gorí felouk. Allahumma amin. Toi báiyain ókkol, nizor egana guccíre onora hoó, awas tula foribo, golot maincóre sát nodibolla mana gora foribo. Golot maincóre sát de de óile beca beci añára tokolif edde duk muntu yó zaiyóre faiyum. Tolla hoidde báiyain ókkol, Allah beggúnore buzibolla toufik douk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zeén niki muhajir kemor mazé onora deikkó, yiántu 2 mac loti ze gótonagin soler, ze ottisargin Rohingya koumor bútore soler, Rohingya koumor uore, alem ulama ókkolor uore, Rohingya koumolla báfai ókkolor uore, Rohingya koumolla mehénnot gori ókkolor uore hoto dilla zulum ókkol ódde onora dekór, fúnor. Ín hár duara ór. Koumor zin neta buli hoiyóre, koumor lidar buli hoiyóre bidecór mazé, Yurop, Amerikar mazé, bibinno zagar mazé bare boóriye manúic ínor zoriya ór. Ínor nizor moksod hásil goríbolla buli Rohingya mozlum ókkolore muhajir kemor mazé doilla bodoilla bahana lagaiyóre, doilla bodoilla hotábattára hoi, doilla bodoilla tiañ ókkol istemal gorí koumore koume zulum gorabar. Bolke yiánor mazé itarar ekkán moksod, ere bútore bibinno lidar ókkol onora sino, itar fúañti bana Rocitta, dalal Rocid ite zonno, bolke itar fise beca beci añárar koumor Yurop, Amerikar mazé dalal ókkol, lidar ókkol boóri de hín itar fúañti sáti asé. Yián itar hotáttu sáf gorí zahér óiye de asé, yar age itar, ite nize baze hotá iín itar zubanottú neille de asé. Toi yiánor mazé itara goittó saá de ki, gorér de ki, yián añárar koume kissú maincé buzí failleyó, becbák maincé buzí nofarér. Yar age ziíne Rohingya koumore 30 bosór, 40 bosór Rohingya koumor ham gorér buli hoi, Rohingya koumolla mehénnot gorér buli hoi, Rohingyar koumor hók tuar buli hoi, Bangladecór zominor mazé tákiyóre, Arkanor zominot uddá nogoliyóre, koumore duha diya daccíl. Uggwá jamaat sirif Arkanor zominor mazé goliyóre ham gorér, 9 Októbor loti, ehón foijjonto ham gorér, muúnmikká ehílla gorí zaibo, gorér. Mogor yar baade oinno tonzim ókkol beca beci asé. Mogor onora hono tarar torfóttu endilla hono ekkán ham goijjé de, ham gorér de, onora hono deikkó né? Nodekó. Yar age báiyain ókkol, murubbi ókkol, ere bútore kissú hotá, dalal Abdur Rocid ite kissú hotá hoódde ki, hono koumore koume endilla gorí galali goré de nái social mediar mazé. Ite hotá hoódde yián bilkúl sóiyi, nasóiyi de noó. Toh gail dedde hare, hotá yiáno buzá foribó. Toón bosótti onora añára beggúne deikkí, hókkor ham goijjé de hítarare, hítarar manúic ziín asé, hontarar, e Abdur Rocitta munafikka tarar manúic ziín asé, ziín dalal ól, tabbe ól, munafek ól asé, Iín beggúne hókkor ham goróiya ókkolóre bosóttiya vidiyo banaiyé, bosóttiya dhoilla bodoilla fosóbi ókkol banaiyé, biraijja biraijja, bosóttiya dhoilla bodoilla ki goijjé? Galali ókkol goijjé. Étto mazé ítara honikiyóre mana nogoré. Goijjé de hono báiyain, hono lidare hono galali gorédde iínoré mana goijjé de asé né? Illa sirif wahid. Uggúa cóks, uggúa cóksiyot Ruáingga koumor bútore, Ruáingga koumoré mana goijjé de asé de íba honnúa? Abu Ammar Jununi, hafizahullah wa ra'a. Abu Ammar Jununi zibá asé, íbaye uggúaye mana goijjé de, ó báiyain gail nodiyó, gailor bodora gail nodiyó, hatta ARSA re sobut goré de báiyain, Al Yakinore fosón goré de báiyain, ziíne galali goré iín añár manúic noó. Tuáñrare aññí honódin kobul nogoijjúm. Añár manúic óiye de óile tuáñra gail nodibá. Gail dile híin musolmanor sifot noó, muminor sifot noó. Uggúa cóksiyot Ruáingga koumor bútore, Ruáingga koumor lidar buli hoi dawa goré de hér bútore, Ruáingga koumolla ham goré de hér bútore, uggúa cóksiyot sirif Abu Ammar Jununi íbaye mana goijjé de asé de. Fura aam social mediar mazé aiyóre mana goijjé de asé. Yar babujutiyo ziíne híbar maiddóme ham goré, híinoré mana goijjé de asé. Ziíne waki sóiyi dilor sáte, dilor bútottu ham yiánoré fosón goré, hókkor jamaate ham goré de yíanoré, yíanoré taid goré, yíanoré fosón goré, yíanor mazé mehénnot goré ham yíanor uore. Manúic iíne honódin galali nogoríbo, honódin galali nogoré. Toi arekkán hotá, báiyain. Báiyain ókkol, murubbi ókkol, yar age yó onoráre kissú hotá zana dilam de asé, ítara hoóñttu lóti ham yíanor mazé endilla towajju diyé. Onorá añára beggúne dekír, hoóñttu lóti towajju diyé. Ze manúicgún social mediar mazé mehénnot gorédde manúic asé, ar koumolla báfa sinta gorédde asé, social media ók, bibinno zagat ók, manúic iínottú malumot asé yíanor. Ítara hoóñttu lóti zaga yíanor mazé aiyóre koumor bútore etodilla fítina fasad gorédde. Ze thaimor mazé Bormar mazé militariye anakut goijjé, militariye kobza goijjé, militariye Suu Kyi tarattú hókumot hári loiyé, hé thaimor mazé, ze thaimor mazé noiya uggúa government bonibálla awaz neille thaim íbar lóti ítara aiyóre héçe cámil óiballa buliyóre ítara edún propaganda Ruáingga koumor bútore edún fítina fasad héçe bútore féladde. Kiyá héçe bútore félanor ekkán wajá, ekkán moksód ítarar asé. Yián ki? Arkanor zominor mazé ham gorédde hone, onorá añára beggúne zani, Abu Ammar tara. Toi NGO lage ítara, CDF ítara loile haré loibo? Ére cámil goille hon taráre goríbo, zen tará átiyar fati asé, zen tará marer, larái gorer, taráre loibo de. Toi yiánor mazé hítararé lodde óile koumor ziín activist buli hoiyóre baáre Yurop Amerikar mazé koumor namor mazé tiañ foicá ókkol bibinno zagattú tuler, ítarar hon hálot óibo? Ítara yiánoré buzí fari baade, foóila cúrur mazé nozoinna tim uggúa neli accíl, onorá beggúne deikkó social mediar mazé. Añára sailé héndilla muhajir kemor mazé héndilla fari banai fari, héndilla mariyó fari. Waki sóiyi ítara héndilla banaiyó fare, mariyó fare. Maredde dekór, banaiyé de dekór. Toi ítarar moksód óilde ki? Hókkor jamaat ibáre duniyar muúntu hóraf banaiyóre, ítara zaga yíanor mazé aiyóre, honó ham goríbo de yó no, honó kissú goríbo de yó no, ó injin mazé zaiyóre cít loibálla. Hére ódode Ruáingga koumor uottí, Ruáingga koumor matá uore boiyóre Ruáingga koumor murubbi bonibálla buliyóre kucíc yián gorédde. Kiyá hére cít faile tiañ faibo, hére cít faile tarár hotá rosibó, hére cít faile ítara ekká ekká berai faribó, taráttu zeilla mone hoó endilla koumoré dúka di faribó. Hétolla hoóidde báiyain ókkol, dúkar mazé nofoijjó, dúkattú basi táko. Yar age becá-becí dúka ókkol añárar koume Koumor zin activist ókkol asé, koumor zin namainda ókkol asé, koumor zin koumor ham goré buli hoiyóre asé, ítara beca beci yar age añárar Ruáingga zatire, Ruáingga koumore beca beci duka diyé, diyat accíl, asé yó. Mogor uggúa jamaat Ruáingga koumore duka no diyóre Arkanor zominor mazé, fildor mazé ham gorédde sirif hókkor jamaat ARSA Al Yakin. Toi yiánore saiyóre báiyain ókkol, murubbi ókkol, onora hare sáf diya foribó de, har fúañti miliyóre ham gorá foribó de, hare modot gorá foribó de, yián añára onora beggúne nizor sóke dekíro, nizor hane fúniro. Hétolla hoóidde báiyain, golot maincóre sáf no diyó, bála maincóre sáf do, woton lagedde óile wotonolla ham gorédde hítarare sáf do, wotonor mazé wafes za foredde óile wotonot wafes zai faribálla ham gorédde hítarare sáf do. Hás gorí muhajir kemor mazé asó de maa boinain ókkolore hoóidde, onora ze propagandagín gorór, ze todilla video clip ókkol tiañ fuicá loiyóre, kissú kissú dalal ókkol Yurop Amerikat asé de ítarattú tiañ fuicá loiyóre onora doilla bodoilla bodnami goríyóre hókkor ham gorédde hítarar bodnami gorí video ókkol banor, onora Allar dórattú hári no faribá. Hono mikká basi no faribá onora. Duniyar mazé noóile akérator mazé hámaha Allar muúntu dóra háiba. Hétolla hoóidde aijjó rasta asé, aijjó wokto asé, sóiyi mazé aibálla kucíc goró, sóiyi mazé mehénnot goríbálla kucíc goró. Allaye beggúnore hedayet gorouk, buzíbálla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi báiyain, er bútore arekkán hotá, arekkán hotá hoiyé, hone dalal Abdur Rocide ki hoiyé? Hono koume, koumor lidar zin asé, inore endilla gorí galali no goré, endilla gorí beizzuti no goré. Ki hoiyé de? Hono koum duniyar mazé, hono koume hítarar neta ókkolore, lidar ókkolore, ham gorí ókkolore endilla gorí galali no goré, héndilla gorí biraijja biraijja fothó no banai hoiyé. Iín hone hoiyé de? E dalal Abdur Rocide hoiyé de. Yián waki sóiyi, hono koumor bútore iín nái. Hedún lidarore galali gorí de iín hono koumor bútore nái. Yián sóiyi no de no. Mogor hono koumor bútore koumor lidar boni, koumor namainda boni, koumor murubbi boni, koumor danicwar boni, koumore beicce de, koumore duka diye de, koumor namor uore tiañ tuille de, koumor namor uore koumore zulum goredde, koumore duka dedde, koumore doilla bodoilla manúiccore zulum goredde, endilla hono koumor bútore, héndilla lidar hono koumor bútore, hono zatir bútore nái. Yián waki sóiyi. Nái de hétolla hono zati ókkole, hono koume hítarar lidar ókkolore na sóbi bana, na tarar lidar ókkolore, elómdar ókkolore na galali goré. Añárar koumor bútore lidar ókkolore galaliyo gorér, lidar ókkolor sóbiyo doilla bodoilla banar, lidar ókkolore doilla bodoilla tarare bezzitiyo gorér. Kiyá? Añárar koumor bútore lidar hoddé ibá, koumor bútore elómdar hoddé ibá, beggún no, kissú kissú gomó asé, gom asé de ítarare hoiddé no, gom nái de koumore duka dedde hínore hoiddé. Hítara hár woktor mazé koumore duka dedde, koumore besedde, koumor uore luksani aiyé de yián no matedde, oinno koumor mazé koumor lidar bone de hín, koumor namainda bone de hín, koumor elómdar asé de hín, koumor bútore ziín koumor ham goré hoór, hítara koumolla waki sóiyi koumolla ham goré de, koumor luksanittú, koumore buraittú rukiyóre balaittóre dawot de de, koumor mehénnotor uore hár woktor mazé nizolla no báfi, nizor koumolla báfi de hín óiye de oinno koum. Ruáingga koumor bútore ziín Ruáingga koumor lidar buli hoór, Ruáingga koumor ham goróiya buli hoór, Ruáingga koumor elómdar buli hoór, ine koumore duka diye de baade hono kessú nái. Hétolla koume bordac gorí no fari, hétolla hínore galali goré, hínore bezziti goré, hínore no mane. Noóile añárar koumor dóilla lidar ókkolore mane de héndilla koum honikiyé nái. Tarár hasolor gune, tarár hárakator zoriya, tarár hamor zoriya koume taráre dei no fare de. Kiyá? Yar age beca beci koumore sók bandiyé ítara. Mogor ehón duniya kúlo ói giyé goi. Ehón sekenor hóbor seken maincé far. Yiánolla buli koumoré dúka di no fare de ítara. Toré zodi añí tuai no niyalai ette hoóis na. Toré zodi añí tuai no niyalai ette hoóis tui. Tolla hoóidde báiyain ókkol, murubbi ókkol, ham uán mazé saáddo, ze hamman tuáñlla faida óibo, tuáñr koumolla bála óibo, tuáñr koume basi faribó, tuáñr koume hók faibó, héndilla ham hon tonzime gorér, añára onorá beggúne dekír. Dekí baade yó, zani baade yó, ódode añára haré saát dir, ziín golot manúic ókkol asé, híinoré añára saát didde así, híinoré saát dir ódode. Luksan ódode gúri gari luksan na, nizor luksan nize gorídde yían añára nize buzí no fari. Hér bútore arekkán bicí dhoóñr point asé báiyain. Ei Abdur Rocid te ita aiyóre goittó saát de ki, gorédde ki? Yián onorá yó talac gorí soó, talac gorí sailé onorá yó lof faiba, añára yó kissú kissú lof faiyí de asé. Kiyólla muhajir kemor mazé añára hár woktór mazé dinor mazé tin sair bar, fañs só bar, baáz woktór mazé 2-3 gónta, 4 gónta, 5 gónta foijjonto thaim lagai de asé dinor mazé, muhajir kemor mazé. Dóilla bodóilla manúic ókkol loiyóre, dóilla bodóilla tonzimor báiyain ókkol loi, murubbi ókkol loi, elómdar ókkol loi, bibinno tara manúic ókkol loi añára hár woktór mazé agolóti zuhazuk accíl, 9 Oktoboror agolóti, ehón foijjonto zuhazuk asé, ehón foijjonto tarár loi hotábattára hoói de, er bútore bout kissú malumat ókkol faa giyé, bout kissú malumat ókkol faiyí de asé. Ziyán koumolla luksani ó, yían hár woktór mazé añára koumor muúntu tulí dóri de, er bútore aijja no, bolke 2012 baade lóti social mediar mazé aiccé lóti, yían koumoré dahá diyar mazé así. Ehón ódode báiyain ókkol, muhajir kemor mazé ze gótona gín solér, í solabar de hone? Añára onorá kissú maincé zainleyó, beggúne no zainleyó, kissú maincé zani. Zani baade yó koumoré zanai no didde asé. Ekkán añí video clip tullí, onorá video clip kán fúnile kissú hom buzí faribá. Añárar koumor activist ókkol, koumor ham goré ókkol ziín asé híinor eriya. Te hás gorí Dajjal uggúa Ruáingga koumor bútore ahéri zamanat Dajjal neelibó hoiyé de íba ite neelile de fán lage, Rocitta. Toi ite uggúa bái loiyóre hotá hoiyé de dahá zar. Hotá hoiyé de ere kissú hotá báiyain fúniyóre añára nizoré nize maf di faijjúm, fúniyóre buzí faijjúm. Híte manúic saádde ki, goittó saádde ki, gorédde ki, ar hítarar bútore hákikot ki asé de yían. Báiyain, añáráttu edún hotá ítarar babote hoón, hoó kiyólla forer, hoóir kiyá? Sirif añára Ruáingga mozolum koum no buzédde báiyain, tarár bekar hotár mazé no aibólla bóliyóre, bekar hotár mazé no foribólla bóli añáráttu edún hotá iín hoó foredde. Noóile erá honó giya nái hotá edún hotá hoibár. Toh añára hotá iín hoóidde honó Rocitta taráre honó gom goríbolla, hítararé honó gom ói zaito hoóidde noó. Ítara gomó noóibo, ítara gomó nogoríbo. Kiyá? Ítarar dilor bútore, ítarar kolbor bútore Allaye moór mari di félaiyé, moór maijjé ói giyói. Iínor bútore na gairot asé, na insaniyot asé, na iman asé, kessú nái iínor bútore. Toi ítarar hoóiyor honó laf nái. Hítarar hotá iín aní don mani ítara goittó saádde híyan ki de bái, enne Ruáingga koume nobuzédde ítararé buzái don. Keéne Ruáingga koum bálar mazé, bálar mazé aibólla, burattú basi faribólla, dúkattú basi faribólla bóli añáráttu edún hotá iín hoó foredde. Toh añár hotá hoibár moksód óiye de, er bútore kissú hotá hoiyí de iín onorá fúnile onoráyi buzí faribá, iín honó añárar zubanor hotá hoóidde noó. Añárar iín hítar hotá yían báiyainnoré buzái dito óite hoitó saádde ki. Ítar bútore ekkán eén hotá hoiyé, ki hoiyé hoilé,